Malɛ. Cä yɛ ner yɛn diaal, yɛn nɛy ti kɔn ti bi live video bi guic asa. So ŋändä mandun ko̱r kur. Ruacä kä Nasir currently concerning about the situation going on here. So bä ruac kɛ thok Nuɛri guamɛ. Ruacä bä lat, mɛ nhiam bä kɔn address ni mɛ danɛ ci dee tuɔk piaŋ. Mɛ dɔ̱ŋ ci thaŋ kun cikɛ puɔn köl cikɛ ni yɔn ni thiec kɛ ni. All in all, situation ɛ normal right now. Thilɛ mashkil. Thiaŋ cikɛ nɛy duac dɛy. Lakin nɛy ci nɛy kɛ ben thiec kɛ ni just they are doing celebration. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ forces ti bä kɛ Malakal. Ɛ jɛn ɛ duec kɛn ɛ mɛc thiaŋ. Thilɛ mi di̱i̱t mi te thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Cua bi guic ciɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ nyɔk, thilɛ mi ci rɔɔdɛ nyɔk from now. Te nɛy rɛɛk ɛ normal. So cua diɛɛr gua̱thnikiɛn te yɛn diaal thi̱n dɔ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ nɛy duac dee thiaŋ. In fact, cikɛ nɛy cil, lakin thilɛ mi ci la mɛc kɛlɛ thi̱n. We are very safe. Gua̱thni ti kɔn te nɛy thi̱n. So message dan bä tok duɔɔr. Cuɔm kä gaat Nasir kiɛ gaat Nuɛri diaal ti kɔn dɔ̱ŋ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy ni kɛ last year. 2023, 2024, I mean. Ni mëë ci nɛmɛ tuɔɔk mëë thaar kɛ pay 2, the same pay 2 mi cɛ pay 2. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ danɛ dɔ̱ŋ, ta̱a̱ danɛ ci rɔ lat. Tɛɛ cɛ rɔ nyɔk kɛ tuɔɔk kɛ jɛ rɛy run ɛn mɛnɛ. Inɔnɔ. The same 2024, the same pay 2. Inɔ. So lakin nɛmɛ cɛ la mi di̱i̱t mi ci cɛ mɛ daar cɛ leny. Dee nɛy jiök ɣöö tɛth lɔcda kɔn nɛy ti te kä ground kɛ cuɔ̱ŋ danɛ cuŋ kɛ yɛ kɛɛl kɛ nɛy. Bi nɛy buɔ̱m kɛ support dun kɛn biɛn nɛy. Tɛth lɔcdä cɛ wä kä yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn, ɛ riet mi wä kä gaat maari diaal ti kɔn. Cɛ gaat maari ti di̱t mɛni gua̱a̱r leni mɛni gua̱a̱r ti kɔn dɔ̱ŋ, ci ta̱a̱ danɛ te nɛy thi̱n current ci kɛn support kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ŋäc kɛn ɔ ci kɛn nɛy support kɛ jɛ. With the civilians, kɔn civilian ti kɔn tekɛ Nasir. Ci nɛy tɛɛri kui̱ Riɛk Macar, ruacɛ bä ku la̱r yɛ mi ku ben kɛ online right now. Kɔn ci nɛy tɛɛri kui̱ Riɛk Macar, Riɛk Macar ŋotdɛ kɛn Salva Kiir ma liɛn tëë thi̱n. Kɔn cap ti la cap Nasir, tɛɛr nɛy ni ɣöö ɛŋu nak kɛ nɛy ɔ, kɔn muɔthinin ti la muɔthinin South Sudan. Ɛŋu go̱o̱r dee jɛ kɛn nɛy ɔ. Inɔ. So ci nɛy tɛɛr ɣöö kɛ kɔn nɛy Riɛk Macar walɛ kɛ kɔn nɛy ŋa kiɛ kɛ kɔn nɛy ŋa. So wuɔcɛ jɛ wi̱i̱dun cɛ Uncle Bol Brown kɛnɛ tha̱a̱ŋ nath ti la lɛ nɛy jiök ɛŋu go̱o̱r yɛn ɛ kɔn Riɛk Macar. Kɔn thɛmɛ go̱o̱r nɛy kɔn Riɛk Macar. Ala mi kuan nɛy target guamɛ ca nɛy target i̱ kɛ ɣöö kɔn nɛy Riɛk Macar. No. So kuan nɛy target i̱ kɛ kɔn Nuääri, kuan nɛy target i̱ kɛ kɔn civilian i̱ nyin Nasir. Ɛ jiec mi cualɛ jiec SSPDF. Kɔn ci nɛy nyieny kɛ jiec i̱ kɛ kɔn nɛy Riɛk Macar. Nɛy Riɛk Macar dee jɛ ja̱a̱n ni kä Nyitot. Kɔn te nɛy rɛɛ guamɛ ni. So mi go̱o̱r kɛ nɛy Riɛk Macar ŋu ci kɛn wä kä Nyitot bi kɛn kɔ pɛth. So gua̱a̱th te nɛy thi̱n ɛ guamɛ tekɛ thi̱n mɛn ni nɛy ti ku Salva Kiir support kä kɛ muɔthinin. Kä kɛn diaal bä ŋotdɛ kuakɛ target. Te tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ puɔ̱t, cikɛn ŋuɔ̱t ni ɛ kɛ Nasir gua̱a̱th, ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ wä ni gua̱thni ti safe place. So ken kɛ wä wi̱i̱ ya̱a̱r, cikɛ wä gua̱thni ti kɔ̱kiɛn ti te muɔthinin Nasir tekɛ thi̱n. So kɔn, dee nɛy yɛ luäk ɣöö ji̱n mi ci go̱o̱r ɣöö bi nɛy bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy rɛy riɛk ɛn nɛmɛ kɔn muɔthinin Nasir. So cu nɛy wä nöŋ mi ci te wi̱i̱da. Kɔn cikɛ kɔn Riɛk Macar supporters kɔn diaal. Te ji̱da kɛ nɛy ti ku Kiir support. Lakin ci nɛy rɔ unite kɛ ɣöö bi nɛy nyieny kɛ ŋa kɛ ramdan in jɛn bi nyieny kɛ nɛy kɔn cap. As a cap wec. So nɛnɛ rɔ, ci go̱r ɣöö bi nɛy luäk kiɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy. Nɛnɛ rɔ nɛy dun ramdan lɛ nɛy lɛ. Ɛ jɛn message dan dɔ̱ŋ dee ka̱m yɛ, yɛn nɛy ti kɔn ruac i̱ ɣöö ɛŋu tɛɛr yɛn ɛ kɛ jiec ɔ, ɛŋu tɛɛr yɛn ɛ kɛ jiec ɔ. Thiec jiec ɛŋu tɛɛr jiec kɛ muɔthinin. Thiec jiecdun ɛŋu tɛɛr kɛ muɔthinin. Kɛ ruacɛ dan tekɛ ɣöö ti dec mi bä kä Makal. Inɔnɔ. Kɔn mëë ci issue mɛ mëë cɛ tuɔɔk kɛ pay 2. Pay 2 wee thaar. Ci nɛy ti cɛ kɛ kua̱r kumɛ, especially Kuaŋ Cuɔr Alɛ kulɛ tekɛ Makal kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ci nɛy kɛ thiec. Ci nɛy kɛ jiök ɛ tɛm mi cia ben ɔ muɔcɛ nɛy dec mi la unified force. So jiec danɛ te nɛy kɛɛl kɛ jɛ kɛ kɔr run guamɛ cɛ jɔɔc ɣöö ci jiec mi dɔ̱ŋ ca ŋi̱eec. Ɛ jiec mi White Army. Mi ci well trained soldiers. Ci kɛn commandiɛn ci kɛn liŋ. Ɛnɔnɔ ci kɛn kuääriɛn danɛ kɛp kɛ ci kɛn liŋ. So kukɛ behave kɛ ta̱a̱ jiec ɛmɔ bo̱r. Kɔn no̱o̱ŋ ni unified force mi te jiec ji̱ nuɔ̱ɔ̱p kɛ li̱w tëë thi̱n. Ɛnɔnɔ. So dɔ̱ŋ bi nɛy rɔ lɛ bɛ liŋ kɛ jɛ. Ci nɛy thop mëë thaarɛ mi cɛ jɛ nɔmɔnɔ. Mɛmɛ ca nɛy jiök bi jiec bɛ ben. Ɛ nyɔk ci nɛy nyɔk ben yiëth kɛ kɛ kɔr päth ni ti ŋuan. Kä cu the same people cu na nyɔk ben bä ni kä Jubɛ. Ruacda mëë lät nɛy na ɣöö go̱o̱r nɛy ni unified force. Mi cɛ tuɔɔk ɛ te tëëk kɛ jiec mi no̱o̱ŋ kɛ kä ci jiec mi la unified force. Kɔn ca nɛy dee ben gaŋ a Agwelek mi White Army bä mi ce̱tkɛ nɛy. Dee nɛy ben gaŋ tëë White Army dee White Army gaŋ kiɛ kulɛ min tuɔɔk ni ruac mi ruac ɛm. So kɔn ca nɛy dee bä gaŋ a Agwelek kä ca nɛy dee bä gaŋ ɛ jiec a Pandaŋ ɛ duŋ White Army diɛn mɔ dee nɛy ben gaŋ. So kɔn luäk nɛy rɔ gaŋ mi ci Junub Sudan mi ci thi jiec mi dee nɛy luäŋ kɛ gaŋ. Wala mi dee te wi̱i̱dä. Kɔn ji̱ wec ti lac gaat Nasir luäŋ nɛy rɔ kɛ ɣöö dee nɛy rɔ yieen kɛ ɣöö thilɛ nɛy mashakalat kam ni kɔ dhaatu ci nɛy gak kärɔɔkä. So min te thi̱n ɛ ɣöö So min te thi̱n ɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ready ni kɛ ɣöö bi nɛy five kɛ an ram mi bi ben ni bä dhɔr mɛ bä jɛ ben terrorize. So ni mëë cieŋ mi ca nɛy cak thi̱n wal ni wal ɛ Kuoth. Min te thi̱n ɛ ɣöö thilɛ wee mi dɔ̱ŋ dee nɛy ben gaŋ ruacda ɣöö thilɛ wee mi dee nɛy ben gaŋ a Agwelek mi White Army ca nɛy dee ben gaŋ bä muɔth thi̱n in di kual moc ni kɛ uniform ni kumɛ ba wee kɛ jiecni. Cɛ dee min tuɔɔk. So ruacɛ te thi̱n ɛ ɣöö min bia la̱r kɛ gua̱a̱ ɣöö cäŋ bɔkɛ. Cɛ yɛn ci manda diaal cuŋ ni kɛɛl yɛn bɔkɛ kɛ dɛbaabni wala yɛn bɔkɛ kɛ bo̱o̱rni wala yɛn bɔkɛ kɛ ŋu. Ɛ math ɣöö bi nɛy pay kɛ kɛ. Bi nɛy pay kɛ kɛ by all means. So dee jiök message dee bɛ la message mi tɔt. Dee jiök cua diɛɛr yɛn ci man kɔ diaal ti kɔn ɛ guic kɛ live video mɛ. Kɛ kɔr ɛ di ni kɛ ɣöö bi nɛy cieŋ mɛ bi nɛy ɛ gaŋ. Kä ha̱a̱du mi ci nhɔk ɣöö dee cieŋ mi dee ben ya. Bi Kuoth wec bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy. Kä bi Kuoth dhuaar ɛmɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy kä bi palun bɛ ba liŋ Kuoth. Kɛ kɔn ci nɛy ci kɔn mujrimin cäŋ mi ku than nɛy than a nɛy la cɔl ikɛ terrorist kɔn ci nɛy dia terrorist. Mi wa wä nak civilization kɔn nɛy ti kɔn civilized more than other countries kä South Sudan kɛɛliw. Kɔn ji̱ Nasir. So ŋi̱c nɛy ta̱a̱ kumɛ kɛ, lakin mi kumɛ mi jɛn dee nɛy ben jak. So te nɛy kɛ ray kɛ ɣöö dee nɛy rebel against kumɛ by all means. Dee nɛy rebel la muɔthinin, ci nɛy rebel la ɣöö ikɛ kɔn nɛy ŋak wä nɛy guɔ̱ɔ̱r ŋak wä nɛy guɔ̱ɔ̱r ŋak kiɛt ɛmɛ. Tëëkɛ nɛy ti bä nyɔk luek. Ti cuali nɛy dee tuut duer ti cäŋɛ danɛ ci gat Wulaŋ cikɛ dundiɛn lɛli cikɛ raise up against kumɛ danɛ bä kä Makal. Tëë nɛy ti ci rual ɛ ikɛ reformist, kɔn ci nɛy reformist mi bi nɛy lar yɛn ji̱ pee dee tuut duer. Ko̱r ɛmɛ cua bi naŋ nyini kun kɔn la yɛrɛ wiar go̱r yio̱w kɛ kɔn nan. Ci kɔn ji̱ reformist at all. Ci kɔn ji̱ reformist kɔn gaat Nasir kɛn Wulaŋ ti cuŋ kɛ ɣöö ci nɛy jiec mi la jiec mi cia unified force ci nɛy go̱r dhɔra. Inɔ. So bi nɛy cuɔ̱ŋ ta̱a̱ ram mi wen cikɛ kɔn ji̱ reformist la̱rä jɛ nɛy kun in gua̱a̱ ci kɔn ji̱ reformist kä ci kɔn ji̱ pa̱a̱t ɛmɛ dɔ̱diɛn kä ci kɔn ji̱ SPLM-IO kɛ kɔn gaat cieŋ ti la gaat wec ti gaŋ ni dhɔriɛn. Inɔ. So cua business ni kun wä la̱th jɔɔda i̱ tëëkɛ benefit ni bia jɛ kɛ jɔkda. No. Ci nɛy lo̱k. La̱rä jɛ rɔɔdun gua̱a̱, stay away from us. Kɛ kɔn civilian ni ɣöör ti gaŋ ni dhɔriɛn. Ci kɔn civilian ni ti wä kɔɔr ŋak kɛ kɔn ɛ ŋak kɛ kɔn ɛ ŋak. Ruac mɛ bi nɛy la̱t yɛ gua̱a̱. So kɔn ɛ ti gaŋ ni ciëndiɛn. Ɛ kumɛ Junub mi cɛ nhɔk ɣöö bɛ gɛɛm kɛ nɛy. Mɛni ɛn kɔn nhɔk nɛy bi nɛy gɛɛm kɛ jɛ. Ci nɛy diɛɛr. Ɛnɔ. So cua nɛy, cua yio̱w, cua kɛ bä go̱r kɛ jɔkda. Ikɛ kɔn nɛy ŋak, ikɛ kɔn nɛy ŋak, ikɛ kɔn nɛy ŋak. No. Kɛ kɔn gaat Kiir kiɛ kɛ kɔn Ji̱kɛny kiɛ kɛ kɔn gaat Duany ti gaŋ ni dhɔran ɛmɛ gaŋ nɛy ni ciënda. Kɛ ram mi ci nhɔk ɣöö bi nɛy gɛɛm kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ɛ jɛ ruacdan dɔ̱ŋ dee lat yɛn ɛmɔnɔ. So rɛk te nɛy rɛy riak ɛ te ath mi ruacɛ te ta̱a̱ rɛy riak kä puɔ̱ny rɛy thuɔ̱k. Jäl nɛy ci nɛy dukan kɔ ci nɛy kɛ tok lip thilɛ mi la mac kɛl. Mëë thiak ŋi̱i̱c ci kɛn mac duec kɛ jɛ cɛ kuac. So cua diɛ rɛk ɛ normal. Situation ɛ normal gua̱a̱r na nan te nɛy thi̱n gua̱a̱r mi kä ground. So mɛni ɛn ben ni bɛ kɛ bä ci nɛy diɛɛr bä. Ɛn ɔ kɛ bä mi wä kɛ wä cop ɛ gua̱a̱r mɛ bi nɛy deal kɛ according. Ɛ la mɔ thi̱n in. Cuarɛ naŋ ɛ kɔn ɛ Riɛk Macar. So kɛ kɔn ji̱ kɛ kɔn muɔthinin ti la wuni wec ti bi gaŋ ni dhɔriɛn. So Aywa, biba. Ɛ kɛn ɛ kɔn muɔthinin wut ɛ bay bɛ dee.